Azul a xalti Taseɛdit. Azul a yelli. Ass-agi ay d-tiniḍ iwumi lhan leḥcayuc-agi n udrar. Am d-iniɣ isem s trumit, i t-id-iniḍ s teqbaylit, i d-iniḍ umbeɛd iwumi. Yerbeḥ, mačči d ugur, ayen tebɣiḍ am t-in-sfehmeɣ. Saḥit. Asirem. Amezwaru, la lavande. Dagi d amezzir. D lɛali-t i sskeṛ, win yesɛan aṭṭan n sskeṛ. Ad yeww deg waman, ad t-itess, ticki s-yuli sskeṛ, ad isew aman-nni. Ad itess aman-nni, ad t-yerr ɣer tqerɛatin, ad t-itess am aman, deg lmeḍ n waman, ad t-isew, yettṣubbu sskeṛ. Mbeɛd yella wagi, feuille d'olivier. Wagi d ifer uzemmur. Diɣenni ad t-ixelḍ, ad txelḍeḍ umezzir-agi. Ad txelḍeḍ umezzir-agi, i waṭṭan n sskeṛ. Wis tlata d azebbuj. Azebbuj, azebbuj. L'oléastre. S trumit, l'oléastre. Wagi isem-is azebbuj. Nessexlaḍ-it i umezzir-agi akked uzemmur, i sskeṛ, nessewway-it, diɣ aman-is i la tension. Win yesɛan la tension, ma tuli-yas, ad yeswa aman-agi uẓebbuj, ad tṣubb la tension, nekk sɛiɣ la tension tessa. Wagi diɣenni, i tessit xali, i sskeṛ. Netta d wagi, nessexleḍ-it i tlata, i sskeṛ. Wagi weḥd-s, i la tension. Aẓebbuj-nni. Aẓebbuj-agi i la tension. D'accord. Wagi d ayen njerreb nekkni. Wagi isem-is cétérac s trumit, c'est le cétérac. Tagi isem-is tijrarḥin s teqbaylit. Tettenkar deg idurar n Leqbayel, anda iɛum uṣfaḥ, anda yella waṭas n tfezza gar yidɣaɣen i d-yettemɣay, qqaren-as tijrarḥiyin, win yesɛan idɣaɣen deg tgeẓẓal. Mi ara ad sewwen d aman, ad ččaren tiqraɛtin, ad tessen aman-nni, ttfelliqen idɣaɣen-nni daxel n tgeẓẓal. Ttfelliqen, ttruḥun-d idɣaɣen-nni. Wagi, d tijrarḥiyin i s-qqaren. Imi akken d tizegzawin ḍelqent akka. Iḍelq ifer-nsent, mi t-id-tekkseḍ ad qqiment akka, mi ara d-tessent akkagi. Ad kkiwent. Ad kkiwent. Yella wagi aussi, c'est les graines de cressonnette. Wagi s teqbaylit isem-is lḥerf. Iwumi yelha? Lḥerf, nessemcaḥ-it i yigerdan, d lɛali-t i yiɣsan, nekkini tesseɣ-t i yiɣsan, mi ara ilin imuḍan zik-nni, asmi lliɣ deg Lezzayer, mi ara d-ruḥen dinna deg Ddwira, mi ara d-ruḥen ɣur-i, wid ur ɛni ur s-ixeddmen apparat, wid yerẓen, neɣ ssewwiɣ-asen-t, ad t-rwiɣ deg tmellalt, ad sen-ssewweɣ deg tmellalt, ad sen-t-fkeɣ ad feḍren, d lɛali-t i yiɣsan. Llan wid i tt-ixeddmen diɣ tijbirt, tijbirt diɣen yis, tijbirt s tmellalin, i umkan-nni yerẓen, ɛni ur s-ixeddmen, iḥellu bab-is d yiɣsan. Ma ulac ad tesweḍ, ntess-it deg waman. Deg waman, aql-i nekkini tura mi wwiɣ tigecrar-iw, acḥal-agi tesseɣ deg waman. Nekkeɣ ṣṣbeḥ, ad sweɣ taɛǧunt tamecṭiṭuḥt. Ih, d lɛali-t i yiɣsan, iwumi yelha. Nessemcaḥ-it i yigerdan. Mi ara d-yili ugrud nekkni zik-nni, deg wagi i yis-nezgir, nessemcaḥ-it. Nessemcaḥ-as aɛeqqa, aɛeqqa, meqqer sebɛa, sebɛa iɛeqqayen. Ma tura nekkini ḥemmleɣ setteɣ, neɣ ma nxeddem-it i win yerẓen ur ɛni ur sellen. Ad nerwi ad t-nesseww ama deg tmellalin, ama ad s-nefk ad yečč. Et tura, wagi, en français, le laurier rose. Wagi isem-is ilili. Tteẓẓun-t medden zdat yexxamen. Yesɛa ijeǧǧigen, meɛna d arẓagan. Rẓag mliḥ. Lliqa-ines, mi ara t-id-terẓeḍ akka, yesɛa lliqa d tacebḥant. Ad t-txedmeḍ ɣer leqṭen, neɣ ɣer ciṭ n taduṭ. Ad tesserseḍ amkan-nni n tuɣmest, yesrusuy ṣṣiḥ. Wiyaḍ diɣen zik-nni xeddmen, ttawin-t i uzemmur. Xeddmen, srusuyen-t akka deg rrmuɛ uzemmur. D lɛali ad tbexxreḍ deg-s i ubeḥri daxel n wexxam, netta d kalitus. Kalitus akked wagi, ilili-agi, ad t-tesserkmeḍ daxel n waman, iraggen-nni, ad yemmet umikṛub-nni ubeḥri. Neqqar abeḥri, neqqar la grippe s tṛumit. S teqbaylit neqqar-as nekkni abeḥri. Win ara yewwet ubeḥri, ad t-yesserkem. Mačči d tissit neɣ ad yuqem kan iraggen-nni, kan iḥem daxel. La vapeur. Iraggen-nni, netta d kalitus. Kalitus yesɛan, qqaren-as kalitus yesɛa tacacit akka. Yella mxalef kalitus, yella win yesɛan tacacit, yella win ur nesɛi ara. Yesɛa kan ajeǧǧig, yetteffeɣ-d-as d tacacit n ubelluḍ. Winna akk d wagi nxeddem-it i ubeḥri. Neɣ mi akk diɣ d tuɣmas, ṣṣaḥ ur ɣ-nusem tuɣmas, ad s-txedmeḍ lliqa-nni. I tuɣmas, meḥsub njerreb, mačči, njerreb-it. Yemma d taɣma, tezga txeddem-it i tuɣmas-is. Zik ulac ddwa, axaṭer mačči kan tura, tura lḥemdullah, llan ṭṭebbat, llan ddwawi, llan. Donc, wagi, en inhalation, nezmer ad t-nexdem. Il y a cette plante aussi, la rue des jardins, isem-is. Tagini, isem-is lfiǧla. Lfiǧla, zik-nni, nettṛebbi-tt akkagi, nekk xeddmeɣ-tt deg uceqquf, deg lqaɛa. Ad tt-teẓẓuḍ, tettimɣur ciṭ, mačči d ttejra. Ma tettimɣur, ad d-tekkseḍ ma teqreḥ tɛebbuḍt-is agrud neɣ win meqqren, ad s-tneɣdeḍ. Ad tt-isew, ad tt-tessewweḍ d latay. Ad tesxelṭeḍ nneɛneɛ, ad tesxelṭeḍ, ad s-tefkeḍ agrud ad isew, ama d win meqqren, ama d win meẓẓiyen. D lɛali-tt, rriḥa-ines cwiya-tt. Rriḥa-ines ur ẓidet ara. Lameɛna, nessemcaḥ-itt i yigerdan, d lɛali-tt i tɛebbuḍt. Ha-tt-an. Beɛda tinna yesɛan tagat, tesɛa tuccar, la tid yesɛan rebɛa, la tid yesɛan tlata. Tinna yesɛan tlata ad tt-id-textireḍ, ad tesbeḍ i ugrud ticki teṣṣiḥi. D tuccar-agi, temxalaf twalaḍ. La tid yesɛan tlata kan tuccar. Twalaḍ-tt, d tuccar-agi, ata. Atta. D tin yesɛan tlata kan, tagat tesɛa rebɛa. Atta. Ad d-textireḍ ma tufiḍ tlata tigi, ad tessewweḍ i ugrud, tɛebbuḍt-is. Yettak-d Rebbi tawwurt, lḥemdullah. Zik ur ɛummen ara ṭṭebbat akka am tura. Ama tura lḥemdullah, wala kan nniwaḍ. Maintenant, ça, c'est la garance. Tagini isem-is Arubya. Ad tt-id-teɣzeḍ. Mi ara tt-id-teɣzeḍ akkenni, ad tawiḍ irden neɣ ibawen. Ur ttaǧǧaḍ ara amkan-nni d ilem. Mi tt-id-qelɛeḍ, ad terreḍ ɣer umkan-nni, ad s-teẓẓuḍ ibawen neɣ irden. Ad tt-id-tawiḍ, ad tessirdeḍ. D lɛali-tt i ṣawra, d lɛali-tt i lalimi, d lɛali-tt i igerdan. Ad tessewweḍ d latay. Neɣ ad tt-tneɣdeḍ. Ad tt-tenɣeḍ, ad tmelḥeḍ deg-s ciṭ n weksum, win yesɛan ṣawra, neɣ waslen, neɣ win yesɛan lalimi. Neɣ ad tmelḥeḍ timellalin, tamellalt deg-s. Ad tezzuzreḍ akka tamellalt-nni ticki tewwa. Mi tewwa ad tezzuzreḍ. Neɣ ad tessewweḍ diɣ d latay, ad tt-isew ugrud, neɣ ad tt-isew win meqqren. Kif kif. Tesɛa iferr-is am iḥenṭeḍ. Deg d aẓar-is. Iferr-is am iḥenṭeḍ. Akka d aɣezzfan mliḥ, ɣezzif. Tettili deg idurar, tettili anda yella umadaɣ. Tarubya, tarubya. Alors, celui-là, c'est l'aubépine. Wagini, oui, ẓẓɛrur deg tmin. Ata, wagini, wwiɣ-t-id, tura yeqqur. Wagi ilindi, ata. Tura yeqqur, ad t-id-kkseḍ deg tmin. Nsett-it akken d azegzaw. Zik-nni ma nruḥ ad nleqḍ azemmur, neɛya nsett-it. Akkagi, ad t-ssirdeɣ, ad yeqqar, ad t-ssewweɣ d latay. Imir-nni ad isew win akken amuḍin, win yesɛan cholestérol. Yesɛa cholestérol, ad itess afenǧal ṣṣbeḥ, wayeḍ s ṣṣbeḥ, wayeḍ tameddit. Ineqqes, jerrbeɣ-t nekkini, yekkes-iyi. Xas ad yernu iferr-ines. Tsedduḍ d iferni lehdi. Imi ccɣel n ttejra meqqar, yesɛa isellan mačči d azeggar. Xaṭer yella uzeggar yesɛa akkagi zerriɛa d tazeggaɣt, yella yedmem yesɛa zerriɛa-agi d tazeggaɣt. D idmem-nni ɛlayen. Azeggar xaṭer ɣef lqaɛa kan i yella, d acebḥan. Zerriɛa-s d tazeggaɣt. Ma d agella d wagi, iferr-is d izegzawen, d ttejra. Ula d iferni ad tesbeḍ d atay yelha. Aneggaru-agi, la bruyère. Wagi d axlenǧ. Isem-is axlenǧ. Anta yesɛa maḍi zerriɛa, ciṭ n zerriɛa. Wagi qeṭṭeɛ-is nnaqsa, ur ɛni ur sili. Tecqiqa, wi qqaren tecqiqa, nekk qqaren-as nnaqsa. Winna yettṣiḥen akka deg ṣṣiḥ uqerru. Migraine. Wagini, qeṭṭeɛ-is nnaqsa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Ḥafiḍa Saɛdi. Tesɛiḍ acu aɣilif? Leɛmer. Ad ruḥeɣ ad m-d-awiɣ akk leḥcawec lɛali, ur d-wwiɣ ara, yella si lmeksa, yella kul, yella zzenṭar, yella winna dɣa ẓer zzenṭar, meqqar yella ula dagi, winna. Yella tmetwala, yella taɛfart, yella lezbar umadaɣ, kulci yella, deg tmurt n Leqbayel, kulci yella. Mɛa ma akken ruḥeɣ aseggas-agi, ur zmireɣ ara, twalaḍ ussan-nni, opéraɣ aḍar-iw, ur zmireɣ ara. Umi tili ad d-awiɣ, ad ruḥeɣ ɣer Mɣira, ad d-awiɣ dinna. Nettsellim akk ɣef wid i ɣ-d-yettwalin. Azul fell-asen irkelli. Ad ig Ṛebbi ncallah fehmen ddwa-agi aḥellu. Ncallah win tt-yeswan ad yeḥlu, yerna wid i tt-yessnen diɣ, mačči ala nekkni tt-yessnen. Kun ḥfeḍ ad tafem medden. Nekkni diɣ ad nesseḥfeḍ i medden. Ma ur d-kkreɣ ara ssneɣ, ḥfeḍ ɣef temɣarin, ɣef lqiblat. Bqa ɛla xir. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.